Hola, bienvenidos a mi canal. El día de hoy prepararemos una leche asada. Estos son los ingredientes. Necesitaremos 4 huevos, 500 mililitros de leche, una tacita de azúcar, esencia de vainilla y leche condensada. Bueno, vamos a agregar esto para hacer nuestro caramelo a nuestro sartén ya caliente. Le damos un poquito de azúcar para echarle a la mezcla para que no quede tan simple la masa. Le agregamos un chorrito de esencia de vainilla, leche condensada. Esto sí es al gusto. Agregamos la leche. Batimos enérgicamente. Ahí ya se está formando nuestro caramelo. Listo, ya tenemos nuestro caramelo. Le agregamos un poco en el molde. Nuestra mezcla tiene que estar bien batida para que no sepa huevo. Le agregamos un poco. La metemos en el microondas por 20 minutos. Luego de eso, listo, ya terminó. Ahora vamos a ver cómo quedó. Listo, está perfecta. La retiramos con mucho cuidado. La dejamos enfriar un poquito para llevarla luego a la nevera. Por ahí 2 horitas refrigerada. Pasado nuestro tiempo en el refrigerador, vamos a ver cómo nos quedó. Ahí miramos cómo nos quedó. Mirar la textura. Nos quedó perfecto. Ahí tienen la receta para cuando la quieran hacer en casa. Muy fácil de hacer.